Aqala le koTohando, aya le koMakhado, aya le koHornspruit, eza le eBhalitho la. Bhalitho bayibona nje indlu, hlala igebengu. Ayilanda khona amaphoyisa and all that. Kwanentombazane nje lathi uZimdola. Wahamba emsakazweni wayokhonkotha khona. Wakhonkotha ekhonkotha into ayithandayo. Asikwazi ukuba namantombazane ayisulu nezingane zeyisulu zegebengu sikhona. This place must be cleaned. Lezi gebengu, lesi sigebengu lesakandlovu uMendisi ubenabantu abawu-8 abe-operator nawo kufe 2, uphi u-6, uphi u-6? Seniculile, seningishayela igwijo manje. Hambani nofuna amazinyane enyoka namaqandazo. Ngidedele abantu baseNingizimu Afrika, ngidedele abantu abayiphethe, ngidedele omama babuse bahambe kahle batanase. Awuzuba khona ijele kwakho, ilokishi libe ijele. Zwile kuthiwa nala eBhambayi, abantu baseBhambayi bayafona bathi silala ngo-6 icele. Nikhona? Hayi kahle nina. Hayi bo, hayi musanisiphoxa. Musanisiphoxa. Remember NIU, the National Intervention Unit, uphiko olukhethekile emaphoyiseni. Uphiko othi mawuluthumele wazi ukuthi ziyobuya ziphelele, wazi ukuthi zonke ziyobuya zishiye bona belele phansi. Akuvamisile. Mhlawumbe ngiyibeke kanje, solokhu ngasebenza namaphoyisa NIU, solokhu ngasebenza namaphoyisa, ngiyaqala ukungcwaba i-NIU. Cha, ngingca bear a member of the NIU. When I was a national commissioner and when I was a minister, this is my 6th year ngiyi-minister. I was 3 years, which means ngisemaphoyiseni for 9 years. Ngiyaqala ukungcwaba. Abantu engabangcwaba be-NIU ababebulawe ibhanoyi, babephahlazeke nehelicopter andumaduna. But face to face, ebulawa isigebengu is the first time. And I want to demand that it should be the last time. So ngahamba-ke ngayobona ifamily. But angivamisile ukuba ne-combination yokudinwa nokuphatheka kabi. But I'm angry and sad. Emasontweni ambalwa edlule amaphoyisa besebenza la kule province. Actually asebenza nje national. Aqala le koTohando, aya le koMakhado, aya le koHornspruit, eza le eBhalitho la. Bhalitho bayibona nje indlu, hlala igebengu. Ayilanda khona amaphoyisa and all that. Kwanentombazane nje lathi uZimdola. Wahamba emsakazweni wayokhonkotha khona. Wakhonkotha ekhonkotha into ayithandayo. Wakhonkotha izinto ezimbili. Wathi one, yena wafelwa abafowabo, akachazanga ukuthi bafa kanjani. Bebulawa i-NIU, bebulawa amaphoyisa. Wathi i-NIU iyesatshwa, esho nina. Wathi i-NIU iyesatshwa. Makufika yona abantu bayesaba. In short, he was saying ayingasatshwa, ayi-athephe, that's why there is this. This is a call of somebody who works for SABC, ememeza kwa SABC, and these are the results ukuthi ningasatshwa. Secondly, wathi nge-NIU, njalo nje NIU yayibanga umsindo ithi. Iyadutshulwa, ethi iyayifika abantu beyihlalele bese bethi bayadutshulwa, okusho ukuthi was giving an order ukuthi idutshulwe. Akajabuleke uZimdolo ukuthi idutshuliwe i-NIU, yiyo le. Akajabule. She made a call and this is it. And this is it. And angakezwe SABC ukuthi uthini. When umuntu osebenza e-SABC esebenzisa i-public institution, i-public broadcaster, ukumemeza izinto not in support of amaphoyisa, against amaphoyisa, esebenza ukuthi yena wafelwa baba, akachazanga ukuthi benzani abantu. So ngichazela ngelinye ilanga ukuthi benzani. Angasebenzisi umsakazo ukusupport igebengu, abe spokesperson segebengu esebenzisa umsakazo wesizwe. I-SABC is a national asset. I challenge SABC. I want to hear ukuthi bazothini ngestatement esesinemphumela. Sinemphumela. Bazothi nangokuthanda into. Angiyithandi. Kodwa mangificiliwe angiyidluli. Angiyithandi impi, ngithanda ukuthula. Kodwa uma ukuthula kudinga ukuthi kube nempi ukuze kube nokuthula, akuliwe phela. Ngoba impi kwesinye isikhathi letha ukuthula. Otherwise awuzuhlala la abafana beqongothe ekhanda bekutshela ukuthi umnqologu mbetsheni othwala iy'nkobo othwala iy'ntwala zikanina, uthule nawe bakubonge nje abafana baqoqode ekhanda. I want to make this call on behalf of Warrant Officer Mazibuko. These criminals must be swept off. These criminals must be hunted like criminals, like amagundwane eziyiwona. Niyithole emgodini, niyithole khona emgodini, niyiphampele khona, niyichele emgodini. They cannot be allowed ukuthi bathreatenishe, baterrorize, besabise, baphilise umphakathi. This boy has been killing people and raping women. Therefore, between you and the community, you create a buffer there. Don't allow yourself to be pushed back. If you push back and you retreat, they finally push the community and eliminate the community. Be there for this community. If you need to come and lie like this, let it be. But it can't be the members of the community that they bury their loved ones every weekend because there are people that have opted to kill and be terrorists and terrorize the communities. Communities must be protected. You are there for that. Nani mphakathi, sisizeni. Lezi gebengu niyazazi. Zalwa yinina. Kunemvula leminyaka. Ayikho efike negebengu imvula. Zonke ziphuma emzini yenu. Amadodeni. Amadodaneni. Ama-oyeni. Nize nihlale nemishini yokubala imali. Bebambe iy'moto zemali la. Bayibaba la eMalandela, la eMalandela Road. Kusho ukuthi bayawazi umasho. Sibathola kwa-B laphaya. Babamba imali, bazolala kwa-B. Laba bane babela kwa-B, B section. But asubongeke umphakathi ukuthi wasisize. Nasiluma indlebe sabafica zasha. Niyazi-ke ukuthi bangaka abasala bonke, sasibafice khona, basala khona bonke. Yilo lolu phiko, mhlambe yikho uZimdola enenhliziyo ebuhlungu nje ukuthi bayawina, useyabamobilizele ukuthi bafe. Mndeni, manisuka la wokuthola, ngiyazi kubuhlungu wokuthola. Uyabona iflege lezwe phezu kwale bhokisi, akuwona wonke umuntu ongcwatshwa ngale flege. Abanye benu labangcwatshwa ngey'khumba zenu.